Bismillahirrahmanirrahim. Al-idgham wa alihil guril kiramil bararah sabihin mutakhabbin al-hayyarah fa'amatullah musallian ala muhammadir harin nabi rusila hasa minal kafiyatul lasa kamak tadabidan bilah sosah hamam jam'ihi unitakat kamal natman ala julim hatacamal afaq afil fi ta'ajul tuzima tuzima idgham aidun fi halum awala tumal tafi jasmin nasib safi tahirun kofi afaqah sumun wa menfisakan kawanihi mutrari rafitaran hama bida'in itu ko jasar fi alat takata tabayyan libar wahayyaf kuwata gem hadar katakan hutata jala wasatar walaka hilal masyada fi al wa fakun fi naklin fakobil wa dulil walikan wakilalin wala babi walaka jasim laka sabi awalam islain muharrakan fi kalimatin laka misfafi faslun fi hatfi fa'il amri wal mudhari itu waldo tu fi dawil simla wa kinafikna wa kunan rukila wal hat faham ji af alastamara fi murtain ma pinyatem tasifi fa amrin amrin kawat ittifafi kaidan takarat faslun fi ibtal fa iftalitaan tafti al ruta isra mutwaqi fitan wasrat wa takal dal faqih hulni fatafi alim tilawas tafil hamzina wa takala fasun final harakati la sakin qablaha wa sya'na hunu yamin fi nawin wa nahnu yamin sududumi kata-kata wa syajal fulamin dillahi la macam fradin ya'in wa sahil maflam nahwa ada an tahdir ajada nama bi nama masun nadar tasyudillah bi afsahar amalif alna hafi ma min naklin fama fulun bihtun kamin azil dan li atas ahmad wa hatta bi nakli rupa ma'arat amfalun suhya kal mufali wal alfal festivali azil dan tasawwat wa karwarat amfalun suhya kal mufali wal alfal festivali amisu fil fidal ila lasmudu hamdan wa fiyasu alam yakun fil tajabun laka biyatu awwa lam ulila isakin suhangkul tarik kamin dilin atin anfil kabin faslan fi istima'il wa wal ya ila akhirih wa qabla bagli memang ada akan amsakan kaman batan widah wa in ma akhraku jama ya hasil isma jam islama wa in li harfain dal ila suhi awal wa sihai wa ya pun faul misal ain wa salimat al wa sahabu fi alatan fi al bajan wa la kalihyal ila al haskan gari alif wa sahainu fa'al wa fa'ilat af'al ka ayatin wa ahwala ila luhal sakin gor alif ayatin tasdidu fi qad ulif in rikata li isna kaf la ghairi lam yahil kaf in awin ayatin tarkun sil alfan batal fal fi mutasil fayan waqli banamat gima syabutan karma rasma yaskun sabiqin wa ya wa taslam darja fasun fi ibdal wa min al ya'i fil aksi salam fluwas wa qanu kusan la yahfa min lam falasma atal wa batal in kata wa qali banjar badal alif dal wa intakun anan flawas safataka bil wajhi min fa kata ibn wa kabuk roh kada ada kasabu ana syairah wa anis rodo mirutal fata al fi lama fin am kawlita wa yusrul madmum jami kama yakulu himin tajah yama ibdal lawan ba'da min alif ya kamu kinin bahrif walau laman ba'da fat yang qalab kal mutayyin wa yurdoyen wajab wa sahaf fi atan wa fi al wajn wal law al kalhal wa jamudi ainul lasakan fakum dal fisan Master Mu'tala anan fi'al musuhkan kebenaran awal fi akhir aqbalatis ziyadatan fa'al ra'au fa yani klip alfan kasala ayat sing tafalah fata kayan lakon jawa umman hojif fasani ulka silmur lakon kata wa damawan asma kun adam iftah dramin afat klip awan wa asa israkasin qalib Hamadan ibtil sani hamzan min kalimatin kasnir kasir batamin wan hamzan awal awal fatiqar sebab bias asud aftawaratul hamzah fi ma'laman fi suratun ju'il kata kasani lain dan famata mafala kacab inaifa al madu zita salsan fulahi hamzan rafi misli kal qalaidi akhron isra al fi zawa fi fa'ila ma au ila anan tufi ahruful ibtali ta tamutia fausil hamzah tamin wa ya fasal fi syadam satul wasli ayam hamzul kata utalmatan fi safami insyaallah afis mistitib demi tumi wasni amrin dan sabi al amri masari min hakada muslas kasab buda wal fil mad tawal asaram atfatna jala 12 kalam sabun la sabdu ila idab hibi kasatu atrasif hamna jiatat bila qatin sabat dalam taban hujatun kahadilat wal haqwa fan kalam halam tarawah wal fil istarif tahirah wa tawfid anis wal mutawah wa fil istifal kalam tawah wan fil akhir kal hamzah fi nafi qata asalatu fi kata ka hamzun akhram ba'da alif asra min harfin radif kata ka hamzun akhram ba'da alif asra min harfin radif wa kata hamzun wa musabaqa salasatan tasilu hatta haqqo wal kata walau illam yaqa kama ma fi in wa alif asra min asra sahabat zaidun baimani akum tasilun huruf simsim wa nahwi al kalam bi wa yaku zaidun fa asli fajalahu fil maslimal asli wa do fil lama ida asm bagai karaja farin wa kafusuki bi ibni fil qabl aslafi yasin wa zaid tufi wal harfu ilazam fa aslu ala ilazam itu misal tadi kada fu'al wa fil wa ghayr jadi ansan awin naksin tama ama fi al fu'al wa ala fa fa'al hawa fa'ala isim mujarrad fa in fa'al wa fi'il maf'il maf'ulu amdahu arba'in jurda wa wajad fi fama sitanada wa tafadu ma wasir sanamin fi'il sulasin wa jinah min fa'il uhmila wa laksu yakul qasim tasawfil bi fi'il wa ghayr akhir salah tafadu wa basat asr nisan taum
Tas min khams tajarata wa yashad fi masat pan ada wa saat namin sulasin ro qabla tasrifin fisi wa ma ghayra harfun nashibuhum nasri bari wa maswahum tasin hari alimalah kadala talihatan isi fi waqtin damakan beralfi kada wal fata qabla kasrin fi taraf amal kali asrin tal kulaf wala tumil malam yanal tamakuna duna saben ghayra hawrun maqat amal talsbin bila tin subahu ga imma ta'ala wala tumil saben lam yatasil wal kafu ko jijibu wa yang fasil wa kafu mustan wa ran kafu bi kasra ka gon masfu kata ida kudima malam yang kasir oleh sekundus rokal senikal minta imir hingga nama yakub badun tasil abad arfin abu arfin fusil arfil istilah yakub dalam min kasir oya kata kufro kasan wa faslu ka fadirha maka man jumin hamsat kata kamayali kasan oyali tali kasan osokun korwali kata ali ya iwal faslu fir barfin am hagaje hadir wa kata badalu anil fi'in yaul la fil tukamat madin tuna masidin awsin wali matal hit talihi hatta rasimal hatima al alif al dalam yang fitrah amal kata wa ka minhum ya khalaf al waqu arupama udiya lafdul wasl al waqfi nasr wa fasam tadima wa asluha bi ghairi tahqirin bina udima sada fil mutamassusina wa asladil haji fi kulli mahrikata hakan bina in lazima wal hasban fi man khafada bisin ka kalimat tidak maqdha fil sifam injrat intif alifha wal muntakif wal hasban fi maka ya kayyima ajman far mar'au wa kif yaksak al fil madhat fi ahin ka masal wa qala da fi jam tasna madhawrin bil aksin tamam fil waqfitatan ismi ajulin lam yakun syarikin sawasil mana kulu idam nadim tani pada kafil mahsila syamtani mana kafat min sewal mahsila ya roba sunu kafna kola muharakan fakat ni kelas takin tarukalu dala awas mi mata akif tifa mal samjan au allan kafa wa rahatan ismin haraki sakinhu akif ra mata haruki wa raditan asya fi nafi murun rusum yakfi wa fil mangkusitan lam syab alam jibun falama wa asbahat dan nasim tafalifan wa fin hakulib wa hadil waqfin fi siwat teroris satal ghar fal mari taminan strofat alif waqfan wa til ghar fan ihdifa an-nasab wa rum aslaf tuhum qarra ala ladin kul min tusra ama fa'il mafal fal filasabin aknya alil mafaqabil wal wahidat kun nasiban jam'i lam syahwid wa idun wati Hai akun kasih ngatim mafatim fajrabu wa fajral tudim wa dhaifsan nafsin naisan idin kala walai tapi akhir tanwa pini pinta alimanus wa fata fijamaita syaftasiyah wa kumajurin biha di tafiyah wa jabratil lam yamudif jawasan lam yakrutu ulif masih batang suban fil awal min khaf lafsin ka atilah sali itu fatan matu adab fi awal ta'rif fi majab wa asbul sati jumlatin wa sarri baru ke bawasan walisan tamama wa hamzati matin fi nasab akan fi nasinatin lahu tasab wa tamama kana katawilah wa kadama kana kal jalilah wal hakum al naryam al misal mata ulya wa fa'alin fi fa'il tazim wa fa'alin fi fu'aliyatin hutim wa salisun nahwi taibin dif wa salim naklam bi alif wa alamat asliyatil nasab misla fi jam tasajab ana ayin fasusan yajid wa tuwa ni nakun ahulib wakil fil marmi marmi wa trafis imal marmi wa alda qalbin fitama fil wa fil amtama fil wal hatfu fil yarbi akum min qalbin asfu qalbu salisin wal alfal jaisa arba nasil kata kayal makus khamsan ujil isi bihal mulki wal asimalah wal alsiqan tamah wa inda kun tarbau dasan sakan fakul wa hatfu hasan amis law ma hawahu difata tan si amat tawlatu sita yan gayal kursi zatun nasaba klomat alikas wajab atasir wasoguru suntunan lati pada amal huri min hatawati wasyadatu kun dalam sin watar lahu tafsir asal kesar malam yakum terdolap si kasajarin wa kon khamsi wa tim tatarin sema sugur tamin marasin asil sin kasin an terhimi sur tafabil asli kal taifinya ini metafa akamil mangsab taskir malam yang bertasal sama alif sal masjidu salun awan kata malas fi jalu wasyada fi idin yautum audim jam'in bin dama tasir dim Watul dasin syaitan dan kuni fakimatan syarik matan dusim wa inda tasiru wa rohairi banal habar fadl wal hubairi wa alif ta'ni sidul qasimata zata ala arba'atan laysuda wa qadrim fi salamat ala tasyat ajim tasinjala wa kada zata fa'lan ba'di albangat safarana kadal masjid ahmad sabi azul bi film berkafi wa alif ta'ni sumutawat of fasil utta kada kama mata ta'fil sapak mata sakna wal tahak ini atas kirian minggu dalam tanda sin awat fatan hatam wa haidun al yasukul ma khalafa bil bayn khumarsima wa jaisun tabdi qabla taraf kana badal ismi man fihi man hataf wa in bihi sum wa ma bihi tal jamil sil bihi lam silat taskirisil fu'ailun ma'afu ailin ma faqad jatirah min durihma wa alani al isla syai'ida syukur tahun nahu kudin fi qada jam taksir
wa khayyaru fi sa'ida saronda kulimah hukal anda wali ala wahdim jamatam kaisabun fahun hutimah wal mimu alamun siwa hulbako wal hamzu wal yamin sun sabako wasnawatan kamus tatin azil itbil capin fako mamul wa zaidal adrum malami kulan lainan israhul tama wa rabbi usabi bil masjid qad yutafudna amabil tamaladat min ghairi mamadu minum hasil do akhir fi bil qiyasi Abai fa'alil lawasim ni kafi jami'an faqasal sadaqah wajal fa'ali ardun nasab judi takal kursitas fil arab abil fa'ali wal fa'ajmi asahru al wal kasbah abai fa'alat man fa'ala hashibahu dan majalah wa haidun wasin wa fa'ala fil farin masalah afi wa naba'an wa fil ma'ala fawa'in fa'al wa fa'ali wa fa'ila ama ana kahili wa naba'an wa fil malaman mamud afin wa ruda kakol wali karwin babakhin fala kada lima do hama kocila wa fa'alan isman wa fa'il wa fa'al garum al fulan samal wa syafi'utin wa qail mamadu hama qal fi kadima fi fa'al isman wa syafi'utin wa qail mamadu hama qal fi kadima fi fa'al isman mutakal fa'al lahu alif filan fa hasal abi fa'ul fa'il nah kabi jo khasugal pan kata kaya tarid kami selu falan antum lisam fi kami tawil wa tawilat dafi wa syafi basin la falana au unsayyi ala fulana wa fi fa'il wa safa'il marad kata kafi usahu aidan tarat ayakum afan namis fa'alu tawaful ma fi fabali wa fa'alun aidan fi alamal ma'akum islami tilalu fa'alun wa fa'alatun fi'alun ma qala fi ma yuhul yaminhuma Hafu'an fa'il wa fa'ila wa syai'in awadin wa adlah Ifa'il isman sohalaman fi'alah wal wadu fi fa'il wa fi'ingulalah Fa'alal fasin qaqadin wa zamin wa halikin wa mitun kebikamin Finahir wa min duritu fa'alah wa sya'anah wa kamil wa kamalah Wa nahwi kubra wali filatin fi'al wa qajaju jamu al fu'al Malam du'a fil amdu alif wa fu'al jamlan filatin udrif Fa'ulun rismin bimbat qadda qabla lan lili wa faqat Fa'ulun nahwi ahmarin wa hamra wa filatin jam'an bila kenjodoh wa zamhu fi fa'al afi ali musyahibat afin afi lali ismin takar ba'imat salsin afin atau ahun torot wa liban agnahu fi lan fi fa'alin kakalim syadanu wa rumaful fi terus melaksanakan di afal nyarit ingka nakal anak wa idri fi matin batan sinti arfi iful isman soha anak nafulu wa rubai ismat yasun calu Habat itu dibikasan buat nafi ke arah julin walak suka sufi afal atau afulus mafilah semata aful jumu'ukinlah kafiat tasnya kafiat tasniatil maksuri wal mamduti wajam ihatasian Wana turun adu turun geroma kota untuk alu alistama wana iswana hadi riwah sebatan sakit sujud riwah wa sakin taliur fadi khafiful fakun rawa in sakin al aini ma'asan beta mutataman amu cerita wa salim al sulas ismanil ismain fasukul wal alif faklim goba fitasnya wa tradisimatan ya wal fatah abdi muslim bahwa difain jabat tahu bidan wa alif wa alfut wa tiflak wal fatwa abdi muslim bahwa difain jabat tahu bidan wa alif wa hadif minal maksur fi jami'allah hadil musanna wa fita kamalah biwawin awam sin wa rumatu kirsahi mama sahada anakul bisir ama kasara abgan sunna wa nahi bi'in fisain wa haya bigari datu lahu wa alif wa alih makana ka alif kadala dil yasuna fatawal jamilul ladhi umla kamata akhra maksun itu alia ingkana salasin taqiya al maksur wal amdud maksur dil mati terus mau alih wal khasbil finjaqau ala tibna din takas mata tin nakin kah jaqal hada kama sarifli ka bi habi hamsil wasin kar awakarta amastah ka qabla ahin alif al matu fi nadri asan rif kafi al wa fi al fi jam'a kafilatun wa filatun duma fal nadrihi akhil asri subuh kostimika sindohri inda semua tojaba min fatan wakana dan nadri kalasab atanis amna qala ini fa'ala qadam la fa'in fa'alu khidas ma fi ala fa'ala fi fa'ila fi lima fula timati fa'ala wa aflam salsal anni ma fa'ala au kada ka khulata masukar wa azul sindaro wa qabar sumas batro de ka samal fufra amara tawassul jam'a masan asab kasab'a wal istighfar fa bal la yudin wasrabatullah wa alif ta'nis itu kasri wa tamatin askurri amin fa'ilin qaqatin tabi masufahu ghalibani tatamtani kata kamu almat al tarfalki min tafasud fihi wal al farqatan faula asan wal wal fila wa rafu takdiru bitamiri wa nahwi kartiflas kirim amatu ta'nis tan wa alif fi asamin qatar takal katif al hikayah wal alamah kana badaman in aliyat miatifin bataran entas falah tu malaya taliman dan finat rif wa kul man wa man namut skina injila jaukum kon fatra wal fatu nasun wasid wal alif man istidawa sinah kalif Aku leman kau atas sunan aku teruskan aku mana nih mana yang badali ilfani bibna nih wasakin adili aku panih kimal mangkuriban an harga mutlakon aspian iki bain mal mangkursuil an hubal hubaknya oh hina tasil kamu kain wakada kakam kain wakada metasib tam yusuta ini abisil mutasib astamilan hafuran kasrah mat kakam rijal amarah wa zan tajroh mutmaroh in waliat kam harfajarin haroh
mais fam kami muslim ma yasta istri kakak kam sama aladat ababil failam ladadat bil hata qabla tamat masya alistina bi hada asrawa nahwili qabla sinkro afailan bi hada adi fil rokabniyatan biafi wa in ortam selesai merakaban fi beter kebeni wa in turjal ala kusnama fa qafak majal lakuma wa in turjal badalati min hubni filaihim slabaidin bayinin wa khadamu fi ta'si bitamata takarafat firbirta wa sumnisnani fa ila saradin kafain fa'ala wa in difatar ya qalbina ajun ka yurabu hama yasum rakaban di sima muisa isnafas samayan hama awan yizil istinal tasina wa hidin karba inahina wali algiri rofi barfabi alai balafatu fi jusasima huma ulif wali asrotas nata wasra isnai ida unsata sodakaro wali salah satu wasiatin wa bainahuma indro kebama kutima ama goiri ahatin wa ihda mama umma fa'al tafafal qasda aku lada tanis di asra wasinu fi antamin kasra wa hadarku waslan wa asar keban qasda ma dakar amiatan wal fertiatif amiatan jaminasun kurudif fi jarwa masdu jama latif latin salasari salah satu takul asrafi atima ahadahum takarah al-ikhbaru biladi wal asfalami ayakun marfa'at salatu al-damrahir abin fasal insya Allah silatin mihal kasirakin wa qala batal ahbaruna bi al-batin mayakunu fil flaqatama kadal kina anu bi asabin abin barsartun farai mar'um qablu ta'sir wa ta'rifin ma ufiru'an hunu tatama kama suwa ma fa'at silah itu khulafu takmilah abiladeni waladini walati ahbur afirmu ya ifan fakul jati hamaswa ma fajuslah itu nauladi darabtu satun fata darabtu jannaka nafat makhoda hamaswa ma wasuslah itu khalafu takmilah makilah ahbir anhum ladi habar an ladem tatan kalau sakar ama walau ma aw yaliasun fil mari ulika abihin wa akhari Qad yali hasmun bi fi'lin mari ulika abidahin wa akhari bihi matahdhis wa halla ala wa aliyan fi'la laula wala ma yaljaman ibda idamtina an bujun aqada wa hadil faqala fi nasin dalam yakun qaul ma akun wida amma ka haykun shan wa falitil widil wajabun fa faslun naw wa in turun tala srifa ilal mudina la yafi kafa wa ya fil insasibil ka innaka naul ana bihaq taqtarin law harf syartil fi mudin yakin la mustaqbalan qabil amal jasmi arba mazrujah bataku sama syarat jadi khabar mukadami wa inda wala ya qabil khabar fasarat jam takam badar wa jalu min ruf fajalu ilam tanban kamalakan wa tiflajat siban satun wa qasam jawab ma akharta wa hum tazam wa syartu lil anjam qul ni wa suka yatim afim wa jasmun anas bin fin safa awam subtifa wal filu min badil saja yak tarim fa awal bitaslis nikopin wa takhluful fa'in dal fadha ka inta dalan kafa wa khrum bi fasman jawaban rasul satun in awram jail abad amadir hufkal jasasan waroh badam terhinwahan amadiyani omtur intul fina amun tahfini filaini yang tadina satu kumulasul jaza wa jawab musima wa isma'na wa harun ilma kain wa bagat asma wa zimbi'in wa ma'in mata'ayina idma bila wala mental bantu asma fila kata wala malah irabal fili wa syahada atfa'an wa nasun siswa marfaban midruhan ruwa walin alas min khalisin fil nutuf tasibu asyabudan hatif wal filu badal faifru janusib kan asmi ila taman yatasib al amr kana bir al falatasib jawab wa jasbala wa syartu jasim badan nasin antada in qablalat tadakhul yaqa abada qarina fi jasman tam taskutu falwa jaza ukut kusit walau kal fa'in tuhid ma kal takul jaldan wa turut jaza wa bada faja bina fina talat madan an wa sadu rasunasab wa til wahatahan amu ala birfana wa mustaqbala kada kabada hatta hakada maru'an hazbut kajud hatta terus hasan kada kabada awida slufi maudi hatta awil anafi lafa ana amil mudhun amur bada nafi kana subira abana wabaina la wala mujarizim akhiratan sibatan udim Angkau beliau yang masuk faedah dan berarti waqah mana sabu dalam istighfar istirahat fil basalah abaduhum ahmalat nahna alama hudiah pastamala fasi biha wa fasi kata kita faham nafu mutarid habil yang suka kaida bi an labat ilm walad libadan faham dari antar cerita min jasim kata satu malam syarif wal taran atnas masrif fil ban wal masruf qala ya syarif wa yakun bihnu mangusal fa fi rabbina jajawan ya tafi inna taman masrifan utram kama terwasara kami al kasfa ali alama wa syarif sama wala tu tarif man syahad bi tak miskal tabar wala lama nak surfa wa intila kafal ka gad aku asala ama yasra alaman tidak yakin fa syarif kada gandu wasan surfa la qalan kahmatin wa ya'la wal ajamil wati wa tarf mazatin asal suntana wajani fil atimita kan sawa ka cuman kain tabul ahak wal kau salasi au kajur au sakar aziz malu atna sadakar
kada mu'anasum hem tako sartu man yakun tako kada tahawsa inde falna ko tafakan asbihana wala lamam nasr fam rakabat terkiba wasin mati karika wa di sumi abdillahi bi falim fi falim sraf man hik wali sarawula bi hadam mi sabah pada malmani wada tilan min kerjawal fan wajan azri kasari akal chat mesin faila kafila Wasmasna sulasa kahman rin mahrin fi arba'in lama amanu adil ma'af sabar filas dimasna sulasa wa khar ajalun wa hayal wa fa masruhatan wa kana man'a fal atamul qaidul kaunidi fil asli wa sirfa buni waliyana adalah siyah karban rasminya wa asal asin wa afala mamna atasin takasala wa zaida fa'alna masin salim ajrab ta'ita muslim al fitan sim na syarfalada hawa hu kaifa wa asartu an adam bayina ma nabiyya kun asam kana inna tauqid Abdullah pada fatin alfa wa fan kama taqul fi kifan fa warida daftar filak min ajli afiliasi tema wa fatan sakin dardi fa gari fatin tatakif alfan zai qablah ma kita fitan lan nasida alam taqaf fatin ada alif lakin saddatun kasra olif namu syayyin duplikasi riwayat kaum salam wa kism sabiyah wa tifum rafi'atin wa fi wajah sakbun sufi wajhani minhu rafi'an garaya wal wa kasa syaya al maradifan nahul alif ayakun fa'il fil alif askulhu qabla umut marin lain bin jaza min tahadkun kar kalima wa iri imam bil jaza wa akhirul makat wa kafriza amas batan ke samistaq walau kalabat balam badalah yo akitan if al wa yaf atiyat tabin asr mataliyah lifil intaqid bin makan naidah banas dan ma asmal aswat kadala hikayatan kakawal zamanan na ini wahku rajab bi khutiba malakul min musbis fil salu wahkum tangdir laiduna wa nuhun tarafa min hawa tarifu sayyinu amal mata du al mahmar la hawa arna fil amal kadar wa tabala sibaini wa amal hukta masarini al fil mi asmi alaika wa hakatuna kama alaika bi manafil amna kasur garuh kawaitan nusur manafal fil kasyata asyah wa sunwa kada wa hama tahdir wal ibra agama hadirin bila iya jalam kurun fi kulli makal fisla wa syada iya ya wa asad wa sablin kasanafat ilam ala atwi aw takraka tengo mate ke basari wadun atfi dalia suama suwasir fil jama ya kawasar wana nasab madun masdar hajab al disos maka juratun dan tiba al kamsinano urfa asma badal al disosukan na ibya ka fata bisrina antarhim walidran rohum dan tabal sunna amada wal tazimil awal fi kamaslah hajal wajani fi kamaslama faqul allah wa tamdaya samwa ya samal istibah wajalu ilam tanwi ilafan kama laukan nabil akhir wa tentu ma wa inna wa tabada hat mabih falu akas ami fi ma fihi ulif wal jahdi mirukab wa kal tarikh mujumlatin ada amrun qal arba'atan fasaidan wal khawfu wa in wa adi ma tufi kamal akhir dal tala insidalanan sakanan kamila ila rubaya fa mafqalam tuna idafat masnatun tam bi hatfiya fi rubadu ahla tarikh mamin hadil haqatlah wajawsan hum takan fi kulli ma nisabilha wala diqatrihma tarihmani fi ahram na takasu afran ta aswada nutbah aku an wabda wa pada ma fi dazukun afta kifan sidak sakrin wa ta syafal mada halat asid masyaallah hasman aulihim jansa yakun fatubah nabisa kata-kata nuliladi fi kamalan siratin hotel amal amun tahal madu bisilhu bilalif aswa ingram silahutif inda bul masul billah sirat kabir jam jaminya laman hafar malam nata al bandamanu krolam inda walama uhmimah alaihi wasah alamas tu bisa obat alif wa mislu tajam alif wa aftamal ma tafin kartaya wa fisya dalika bikasiya idas tu biasa sunatun fi dabil lam taftuan gail brato asmaul afal aswat asyaf syabitu gufal wa takas wajra fi sirful fi sabil usna wa husna basi wal afdak naslasi aflu ba'du ma yuhsu binda luman namun kadarata almanatum tafila yam takalim afininda batu mati arad wa sirri aw tahmi minal yatiwat wa fatun aw kasan wa fil jastamar fi abna umayyab na amafar wajal menatan sahai tafliya ka abdi ya pasan fi tabil menada fina wisyada sadar asyiya tasib sanilan dumah ta'awalan tusib wadu isyaran ka isyifa ingkantar kuhitul marfah wa yuhada ayuhalati warad asyan bisiwah dawirat wa yuhya masbal batu sifal ya sumbir fin marfah wa yakun masbal masuka fa fi wajani wasdaqo ama syuwar fa awis sebasala kamustaqilna sakon wadalah tabi adamim tafadun al asim nasam ka isital hiyal anida ala sarallahu mamta'u yasyallahu ma fi qardi wal drun sajam ya allama allah ma kajmal wa awasib matranu lina malaski domin boina wa domi ilam yali ibnu alama wa yali alamun qasatima ana wazidun tumma hatta ana minawi asyid nasatih tahin amrudal mangrabal dafasib sib adiman nafa wa ni dima ma bana qablan dawal trobat suati bil sita abil ma'rafal muradafruda ala dal farqita wa da kafis bil sinsimal sarlah qala amanya nafasal adlah wa matu bin wa macam stagosan ka nyurah falama wa hamza alhamdulillah wa al manatib aya wa rulatul sunib al manatan wa kana iya wa akada asmahya
Abada abdalu fil minal fil kaman yasil nas min an abadalu daman huzailah dan kaman ta asadin awali awik ta badun awistimala kana ketika samala amin damir hadir dohrala tabdulu ila ma'i hatta jala kazru khalidan qabiyada wa rafu haqahu na benda wadali irabi jin kasaban naqasan nuratun bisulib mutabikan abadan mustamil alif kamat hujubal atabil maksubil humi bila wasyatun husabadalah afun nasab wa tafalas min sibi fi'lin fila wastastabin salah wa famat bin pada nasabiyat kalfial fiasi wal faul tarbibi wal fauqad dafu ma tafat walau itla tabsa fi amilin musaqqat pakai mamulun dafal mahtuki wal fauqad dafu ma tafat walau itla labsa wa yang faradat walaysa indil laziman kata finatiman nasri sosbata wa du khafinata atfala da birhaflin laziman kajila afasil mabul fasil nati fasan wa tafatakin wa inala da birhaflin tasal atau tafsil da min fasil angkul bihal sanu khamal awali fi baris bal amjali abal kalakin pada masbahya kalamakun farbahtahya awalakin afan ona halunda nidaan amran wa sintata ya isbatan tala mislu afil qasti masannya finahim madi wa manaya harufama aqbadil wa dalam fi dun lam simafada hayir abe kosim ba wa himi asuku idrabun bihadrami aping kita in mana fal fantakum makuitat biholat arufama sekitar hamzatun kan fal mana fiat fumin ambi atif fisam taswa hamzatan alaf ni aymunia badan hadatif alakun walaikun illa ghayat talah wa susbi fa'in afamala salah ala la sakonasilah al faul tartibi bi sallallahu alaihi wasallam mal tartibi bi fi sholih wasbihat falili ya yukni masbukata wabni wa atifi wa sabiqan Allah ka filmi am musaiban sunafika wa biasra fasu la lakin kalam yatun lakin tola fal atumul lakan wa sama fa atau amaka fi kasid wa fa talin biar mutrat sunasa kasus butin masa ini masadak alafu ana bisin tabil bakri walaysa ayyab talab mati wa salihan badalin yura fi garna ya gulam ya mara fa kunya kunan nakon kama yakun farfani Halian fakil awal mafiyakil awan natu wali padul bayin tabi sifah hakikatul kosti bungkasifah ala atu umadu bayinin anasa wal gordu anabayin masabak antauket Muhammad warraf ladi kantul fasad akid bihik ladun tasal kadal khurufu ghair matahsala bihi jawan kana akawala wal titlaf tu mutasil lama Allah tuladzusil amna taqril lafzinya jim karron ka qolikat rujuruji ana itu dafi waqat masyuh ma kedulat sama wa anta akid tu mutasib bin nafsi wal ani fawatul fasil wa kana fikil tafim san waqla an wasifala wasafala wa yafi taqid mangkul bil wa anatil mas fasatim an sabil Hatuna kulin kau jadi asma macam semua abad kulin akad tapi asma semua sama lu adun kulin failah nam fito kisim las nafilah Akulan turfi sumuli wakil lakil tajami'an bidu min musalah Wajma umam fi awal tambi awal sawah dan takam tabi'ah Binafsi awbail ini ismu kita ma'adam minta pakal ma'akadah Natu hamnan manu tiba natu ukilih juga sebagai siap yakil Harfa awasim kota drum tata non sebenarnya hero Wakta awat su'i yakum aina bidu diha abah tu wakta milna Wa inutun kasar kota lapu takram dari dikri hina otsbat Mana tamak mulai wahidah makna wa amalin asbid guestisna Wana tu beri wahidin ta'ala fatfan farik dulai dah talaf wana tu masjid kasra fa tasamul ifrat tadkira amna hna iqadat nabi antat fal kalam adur sibi wana tu bijumlatin nakar fa jas maudan khabara wana tu mustakin kasawin wa dari bahwa syabih kada wadi tasib awala tauhid tarki asyuh maqal fil faq maqfa wal yudafi tarfatan kemal matal kamru rumah fana tu tabiun muti muasabah wasmi awas mudahak Yasma fil irfi asma alwal atun atau kedua atun babadal afal tahdil kalan taraf nasim rafika ala fatu minas diki warafu dhir nasna kata warafu dhir nasna mata qabla sakat sabata musliman anta kharwada ifaritati nasna warta wa intakun bilin bisafi wa falamma kun abadan qatimah Hatul atipun umal marfah di fadu wasini marfah kain dimang kuring safah cerita esmatan kon ayu hada afal tahdil sebelum abata taturan aflan bimin injirda bihi lata jumun muslimanin bihi ila tahdilisil sugmin masukin min huli tajib afal tahdil abalat bi ni ma fi sama macaro ma syukur darfa bi apa fajr wa adunna dan mal hakasur awal dal masu'ain karena ta'dil da wa di masalah muslim ahmad al fa'il da wa in tambat faqula habada wajal ka bisa sawajal fa'ala misal satin kalimah usalah wa ayuqata muslim kafa kaliman nikmal mutanawa tafa wa karun masyhur sebab abdul tata ahbar selesai ya abada ma yusin wa kala fa'ilu fi nahini ma yakul fadlu
wa jam'u tamyizna fa inda harfihi lafu anhu qad istar yarfa'ani mutmar fasruh majun kan makan masaruh muqarrabna al mudafil lima qarrah kana ba bil qarama filan gurum tasrifaini ma fi syaraf anismaini ta'ajub afasnu darfin abiyah fajar amal fi dakasakor afil hadal babila qatama maulu wa sama apa yang turuhkum li hurmatu atakas ala lati min husil Masdarul atim batunya tasibata afil jarub yajib wasid ausyad ausyib ngayal fuma ba'da surul atima wa irdi wasun jala gadi saklan sabila fa'ila Asum memdisalin sirfa qabla fat nama gadfa fi kilal filan kin manasimam tasarruf fi timah wa tamam ni tajab tasabi ingkan antil hatna yadi adil afal nismana kama afa khalidan astibihma bi afalan tibata mata coba ajib afkal ba matribah asbat musyabat suqa'il amin tafatin tiala wa alam khalfa wa bil jawasi usma bi hamdafan amjan wa tajrubah ma alsman min akhwala tarfa biha masih bajur ma al wadun al masal matasal wa sabu mata mal fihim sana wa kunta da sabab ya tajab amal sinfal matalla halal hadilad qadhuda wa suha min lazim al hadir qad bi jamil dhahri sifatun istusna jarf ili manan baha musbas fa'ili abniyatu asmail fa'ili nawal maflin wa sifatun musyabihati biha Ana banak lan adu fa'ilna fatan afatan kahili wa fisma flis la sitarat maflin kating kasar wa in fatata min kar sarasas maflih samtadar maka sirmat lil akhir min qadha min zaidun sabaqa wa jinatul biris fa'ilin biris salasikal muasri afalun fi kal maf'al wa fi al fa'il qadir fa'al afalun awla wa fa'il fa'al kadami wal jamil wa fil jamal afalun falanun nahu asiri wa nahu sajana wa nahu al ajri wa qalin fi fa'al wa fa'il karumatan fal qiyas fa'il Gafalin suisma mafulin damit salah satunya kuna kaudah amniyatul masdir. Di salah satu makis masdar kakut disatati so. Di salah simta marah hasyafihi hayatun kalhimroh. Falatun tinggal jasa fi'latun tinggal jasa fa'alal fi'al fa'lah bermar sama adalah fi'lan afalat fa'ala wajal makisan sanna na awala fi amlasin kasawa wa mama yarfa fi amsal kutala mama wa mayal ardu muftawa maka sifat mimaftutiha masa itu sidatun semakin kematan wa qaliban tatalazim masa kihitasiyatan wa ajmalan tajamala di salah satu makis master wa kuti satak tisu wa ma'ata mukhalifan lima mata fababun aku kasih ridho fa'alatan fa'ala kasahula amru wa zaitun sajula ida fa'alun asyatan samal syarun wasyatan fakasal fa'awalun tidak ingka bahwa senilati taqalba malam yakun musadiban fi'ala af'alan fadra af'ala lazim muslaqu adalah fulun bi tinggal goda af'ala lazim fa'al kafarin kajan wa kasala fa'alun kasr batal adam misal satin karoda malasul fa'il wa qad tafuda ila tapi man kama hutul kasih bari wa kafil sigal maflih fi ma'na kal mutafa fa yatafi wa qul maqur ras fa'il itas maflin fa tadli ajra am sitabilan dafat kam tahijahin wa man manhat masih bedil imalitil wa hafidhi wa naswa syawati amasyibal mufrad misla ucil fil hukmi wa syardama haisum amil fastaikum allahum amali wa fa'al qala wa fa'ili fa'al amfal fa'ul fi kasr nasfa'in badilu wa yakus latal fa fil mudi wa irhi imal qurti fa yakun atamatul fastaikul amala lil wasif wa yastifa ma'rafan nafan asiswa nasda ka fil ism fa'il fil amali ingana an bihi muajli imal master wajro mayasba wajro marra fi ismail mal fasan abada jari ladu tafala kam nasin abraf amalah ingkana film an ma yahul mahalla wa master amal in film master film amal dafan amajratan amal al-mudafil ya ilmu kalim alfan salma fil masran dan kelaba ihnasan adul gamul ya fi wawan makal wawan ma fasul jahun aw ya kamna ini wasin fatijam ya fatfati akhra mau difal yaksir talam yakum talan karum wa qada Andafa fasul yamin wa tarun mustiab asnafin amnatin ada fasam dafin sibi fi'lin manasama flan adruf ajil ayab Masyarakat wa idafan la misladi lahu adaf awal wa idaf sanni fi qal awlu kali dia bi yatasilu akan masyarakat ayakuna muhdif maslan ma'al hikotif haruba majarulati au kama qad kana qabla hatin qadama ama yal mudafa id khalafan fi rabi ida muhdifa haruba nasban zaman qablan wa ba'di qadikra qablu ka garu ba'du hasbu awal wa wal ji'atu atau alu wa bina'an atim tamalahu tifan nawiyan wa utimah ama fi akal manaqil fatun wa kasrun li sukriya tasil wal jamu fatan latun fajar kudus panas bobot fatin biha an nadar intakon syaratan aw istifham fa takon kamil bil kalama atan wil azawa sal ma'rifa mausuhatan ayana wa istifah wal difratin ma'rif ayan an karta fati fil muflis dan ma'rifin wa tafarqin dafa kal tawakkala wal jamu ida fatan lajmal afal ka hinda talah
qabla film Robin tada ari bambana film dada abni awari maka surya watar bian matla fit dunia ifradu ilma maka manakan ada jawsan nahina jabit wal jamu dafatan ila jumal afalika hendak telah kau hadalah bayi wada wala syada wa syada ila ila tilabe hadu ma safas mantana ila husnul saqo abadul asma'i hu abada abada ko jadil fruda wa ila dafus mabih taat manan wa wil mihmadarat arba ma asabasan wala tansikan ya mahala aku nafil wasika fin wa qamsan ajam sabila taba abila dillahu difasani kaizatu di dorber sujani awasul alim dalam daftar musal bisa dikajar sear adil daftar sualah dia adil kamadatun wa nawiyah karo parocin adim amalim ro'i qalbi qali hali wa syabil dafiya falu fasul pantang kilihi la yusalu masih wadani kawasu awala wa tih tarfal bidala hasannya curul babini mi fi dalam suila da kalamah da nan tal irbatan nam daf mimatu difutif katrusina harfal jar wa junjaru bisir wa balada hafi babadu hiram terda wa zabat fajar badal alfa wa badal syada amal wa idza badru bal kaf kaf alih ma wajrun kaf abadamin an rabai dan falam yaqulan kalma wa ya jarafi mudin fakamin ma fudr man fastabin amud mandus hani hasrafa awliya fi jam kaci tumudaa wastumilas makata alam asliya wastumilas makata alam isladillah alaihi mam dakhala sabih bikafin wa bidali kojuna wasaitan tawkin warat kota cimodi abadan ala kamala mudkajilah ala istilah wa nafi'an bi anna jawzan amal fatan bil bastain wa ta'awid asika wa bisla wa min ba'daki hajda wa darfi asabin fa fi qad bin sababa wala malimiki wa shiba fi tadiyatan atan wa tanfi lindah tawala min ilawan apa ni fi man badala wajda fi nasin wajib baca nakalkan kami bagi mafar baik bapain wa fil amkinah wa qatatil baik bapain wa fil amkinah wa qatatil badil asminah amar wa minah rufa fatan nasun kata hawa nahwata wa susbutu wa mdu baktan wa pirum nakaran ta ilih warok itu risus mundu wa tahta wa wal warata wa mundur bala mungkin wa wal kafwal bawala alam mata kafrul jari wa minlah hatta khala syahad afan Allah antam yes aminat amsikotun maqal filtrasim nasufika ajur min instagram adalah fa'il mana katab nasafat abada kulli ma tadar ta'juma ma iska akrim bi adba al fa'il man subhan wa falam fadlan ka anta ala manzila ana subada modif wa coba ingkar islamil ardahaba ba'da diwasib hajur da taftah kamu tahidatin kira kasih binatan wa qafsun bura wa mana asal wa tamra isun makna min nakrah samtan jad bakar fasrah al wal halu kajda fi ma fi al wa tuma ida frudi hotel ajmatil halis wa qadwa bi wa abid mat abihima wa tu wa in badahan tadalahul mutrjam sanada pada tepatin bi menurut sahabat hawa atau miran wa min al-halat awadi al-hadd jumlah kaca zaitun wa handila fa in ta'ak jumlatan fa maru amil hawla fi ayakhru amil halim yahqad dafina halat asab rasimda wal halu qajaji uta ta'adul ifratin fa amrati ana wasaitun bifatan fa min amrin anan sasun laihin katil kalata wa kana wantar nafsaitin misakan fajar amil bina ma amil min ana fi la fa ma harun ya mala ajai sun tatimu kausla rahim wa sun zata wal halu insyaallah sirfa syatan sifatun syarfa awana amla difa misalsi wala tahifa wala tusalan minal mutafila ila redak tatum fa amalah asyab hal ma beraf jarakat awala amna faqad arat min nafin amdah kala ya bimrun alam risasilah walam nakar galiban hal ilmi yang ta'khud ayas ajabin amasar nakal haya qabl kasarin kapatan setelah al halu in falafat akada keruman kah takastahiti abi humud dan bikadayatan biat wa karusyatun asadan kasat asru jumut fisir wa fi mukti ta'ul la takal fi kon wa konuhum taklam stoko ya bila kana la samustaqo halal wasul sudatun tasimu fi halin kafrat adabu al isna wa khala syawal tasma wa hasawa syafatuma wa sujar fa marfani kama ma insan subaflani wa jar bisabi ya kun enter wata masih manjiran ko jarit mastasna sebenarnya sa khala bi adabi yakun badala wal suwan sama insyaallah la sahmal kurinjila Mastatina sebelum beberapa menit bilan subah kalam ya filam ron lima hukma fi qasm awali aslim tahrim wajib wahdin hakam lakun adna saidi wadna tafin ma taqad min asal jami bahzimi wahidin ma bilas tusi wala sanas suwa mabni wa indu karla ditaqin fa mata fi tasla fil amalida wali ila data taqin kala tabril lal fata ila la wa farq sabkun lal ma yakun kamala wala udimah nas bisa bikin nafika jati laknas in warok isma mata sulawasi mangkoto antamin film dan wakok mastas nanti lama tamu nyentasi buat nafi naukan nafi itu hal maful mah panas wilam yazid lafi yajib awin taket maro amtusib wal atfu ilam tatakarlah kumalahman la tu basintama ada mastifan akaf nasab wa minal ada mastifan min akaf nasab wa ada mastifan akaf nasab
wa tamastifam min al-kafrasab bi fi'likonin mu'marin ba'dul arab bima minal fi'li wa syabak rasmul bil ahaq musabatal maflan afina wa syiri wa turqa musrah al maflu fihi wa musadarfan wa qad janu an makan masdar wa takafidru fi zaman yasuru wa qad yasuru wa qad tasru la lazim tarfiyatan asyabah minal kalim wa tasru la lazim tarfiyatan minal kalim Ama yura darfan fi darfi fatakadu tarsan lil urfi asyartu kan damak syai'a qadar fal fi asli wa sama nahul jati wal maqadir masygha minal fi kamar doma wa qul waqtin qaul bil qama yaqul ma kan ilmah fa sibu bil kayfihim darokan wa ila fan min qadaro antar faqan ama kan untuk min fitratin ka hunkus azmuna al maflah la aqtul jum'an hajai wal tawal jumal atai wa qala ashabul turdu wal aqsu fi masli al wasatu fajru bil harfi al samtin ma'asan ka sitakni wa bi mal fi tadrokan ma fa'il masyarfit sabu maflan nul masturina banta talilan kajur konwatin al maflum tak kata tasbih atau jumlah kal bukan kata Allah nahu alaya al farfa wasan kam nang sirfa amin humayatun nah makidan nafsi al famdada kata makarna tu suran rot naik fil ismi anis tanat amal taslin ka amal mana amil tu fa sana amal haswas ma adam dalam mustirikan nanilat kanula atau amil mukadim tanah asyihu li dalam tasa amal tagin fawaid abada wasin baca guru afrida ya nubu anu ma'alif dal kaida kulal jiti wa fajadal tagitan anu anyu bin adat kasir tu syair dan ayat syair rasat mislihi afil wasin siwa kana haslan dehtuhib al masur swasa wa zaman min matla fi kamin amin atransu fil amal nawadun wa'id akhazatan wa aman akhir fira wa idin yakun damir khabar galimar ka basra wal hatal ja'ya kun khabar akhiran jakul khabar wal ajib ma'an kudu bi mutarin bigar rafinu hila wa shinani syubna ka qabaga tada abdaka wa amil ma fi berimatan nasa wal tasmal tusma wa sani ala inda ahli basra sara asam bir asra in amlat tafsir amal qabl fal wa amal tatil fil yawaitu wa idza funasibu in ulama wa yakunu hatmun tasma wa tafatun aziz lam yadirka masih ko jawin ausir wal jamul asl lil mujibin aratar kodakal asli hasan gaira wal asus kabul fa'in makamal bil bisan manzar kun asliman nakal fi anna wa itruma bil lacin ka isib tu ayatu wa adlaziman bahri jari wa faras jari awardun atau almat taliwatin kama tafham tabda kata ala la wa bil jasa wa qad fatat na tafatar adrasa fasibihi maflahu ilam an fa'innahu tatabartu qulub al-matul fi matan tasyuri masdar bin amil istiqol amil anil ma'mul wal qad nahsalatun tabi qol qad bin nasil ismil waqi wa syafi dalu wa sana wal fil lam yakun an hasal mafasul maskul bar bijari abitafan kawas nyadri rafi wa lati maraja fam ta amal blah wa indal matufu filan buharabi harisman fatama muhara wa ta'ati fi nafas alam amal fi sakin awala wa tarana sumgaba fil tabada ma'il fil club ada idal fil utala malam yarid makal wa melan batu wujud kain telah satu mobil idah tahsu farflasi sebu abadah nasbas telah satu mobil tahsu bil fil kain masma hisuma masa bikon sibu fi in hotman mafakin makot ithira in marafin sapin flasa kal an nasbillah fi al mahal hanai bil fa'il Hawasywan naib ma'al kafir fi nas bilah makoko wa widana warul masdar wala aram untuk sedar abi tafakan jalan musyadmin babi kasaf mat basumin walian batu aten flijit lafti maful mukajarid Hau belum darfi amastri arfi berim biya ban hari amal fa ba limal adal fi tarawang kada wasin jajali am shaglin fa lapsun tanab al fa qajarun hab washra wasim faslasin il anan wa damun cakap wastamil asal saliatin waslasri kal awal jalan nakhtuli hasilnya taliyat dalam doa kalau al hulam nazaah Fajalahu min mudrib fatihah kayan tal maklifihi yuntaha fal awalu fi iman matasil bi ahri sayfi badri kapsil dan mufafilin bi anfa'il malahukan lakharna ini al-fa'il wa syana khafar ba marhadan husan dan sajar abila apina man asarah raqas bi zahar wa akhir mafla'in nafsu dir al nur fa'il dum sajar waqad jaji waqad Mama bi'illah bila apina man asarah waqad jasbigu ingkas zahar akhir mafla'in nafsu dir al nur fa'il dum sajar Qad jawab bi khilafil asli wa qad jazil maf'ul qabl fi'li wal aslu fil fa'ili atasila wasmi maf'ul fasila wal hadfu fi mal fatatu sasanul ana qad sisi fi bainu atau macam misal salimin mutakan ka amal habin wal hadfu ka yadil wa sama ma'da miridil majasi fi sirrin waqa atau macam wal hadfu ma fasil bila fadila kama zaka ila fatat jala wa qad bil fasil tarkata fi nawi atal qadiyamun bil waqifi wa nama talsam filam marim tasilna amru fi tahri atau tan sadal madda kana al saka ka baznada
wa yarfa'ul fa'ila fil biro kami sedasun fi jawab ma qara ko yuqalu syai'da wa syai'du wa fil dharibat musatu wa jaridil fil aitam mustahil sani ojam kafa syasuada ngabada fil fa'il fa'in dhahar wa fa'ila fil mustatar al fa'il ladzi kamar fu'ayat asyakir nurun wajh muhtata ala wa ara akara sabiqin aba ahbaro hadas amakat ahbaro asal min maka safa fi kulli hukmin bisa wa anta tayali wahdin bila misalnya sani bihi tawasalah amal maf'ulai alim tu mutlaqal sani wa salsi ahidun ko ila salah satu awalima atau ida sura rawa lama dona hadwa hajral qalu katin takon daslim nafqul damasiko bigur tarfin aqdar fa amal wa impati fastatamal hakata terus ala kun walim safaman bihi walam yang fasili wal tujisuna bila dalil su kota maflin amafuli waliro arian min alimat talib maflin min qablan tamah lil mirfan wa tumtah mata diatun wa hitam tasama wa in walalam dan aqsam kadar wa sifam dalam hatam bi muhimin ilqa mata wal tazimin ta'liq qabla nafima wa husabit alika wa ilqa ma qabla haba amrahat kasilsima kata ta'alam wali wa in walalam dan aqsam kadar wa sifam dalam hatam bi muhimin ilqa mata qadama wa tazimin ta'liq qabla nafima wa husabit aliki wa jawizil ilqa wal jawizil ilqa la fil bidawani domisani aw lam abtida kata ta'alam wali germetimin semua macam malah husukin wa khusabit taliki wal ika qabli hawal ahra katuzima wa hab ta'alam wal kasyara adam hafsid dan khabara duna hasib tu wazam tu mata hajatara wa jalat katakat insibi fil qalbi sa'idina ar'a khala alim tu wajata la ala tinna hinsi wa syafidal babi iskatul khabar dan murad dimasukkan dahar wa adilam hamzati sifam matas kadul istifami masih bawa nakisun menakisun walatfu ilam tatakarlah kumalahum nati bil fasil tama wa ramayali wa rumuradilah tabni awang sib al-fajidi furdanatan menyali faftawun siban al-fatadili marfa'ana masuban amro kabairo fata awalan antasiba wa rakibil furtafatan kalah hawla wala kuwatas alah fasibiyah mudafan amuduri ahbada kal khabat karafiah amal inna jalla fina karafatan sa'aska karah inna wa akhwadwa afkat kana dan fani masuba wa sabila adawi wa lasan fasubkan anafina tamfasin awa qalan dilau wa inna kun fi'an walam yakun wa alam yakun tasrifum tani'ah wa indu khafa nafas masakan wa harfa sulfatin batian wal fil lam yakun salatu fi likun kan bi inti musalah arba masdunya nah pada mada tukun arudah mutamida wa fasina faqal alam wa talzamun lamu inda matumalu wa likasbina lakin wa anbi nilai tawala la kaan wa jasraf kama tafan lam masud bi inna pada taksamilah wa aslam bil khurfi mutuli malaha qal faqul amalum tasabul wasta mamul khabar wal fasla wasman halaqab al khabar wa jaliha ma qad kana adalah kasama al dan sawida wala yalid lam makna fiya wala min aflam qardiya babadatil kasil tasawwur lam ta'innahu tawazar matil fajaza wa tayaturdu fina hadul qalin nahmadu wa idza faja'na qasamil lama batu wa jinumi akasarum badi fil qabila mik alam innahu latuqa ahqiyas fil qawli halat malah hal nika surutu hindu amal fasir fil ibda wa badi salah wasu innal yamin billah hamza inaftal syati masari masada siwada kasiri wa ra'ida tartiba ila filatikal tafaha aw hunar badi kaina zaitun an kofan lakin abnu dikni li inna ana la talakin al kana sumal kana min amal afalul muqarabah wafta wal fatah wal kasra asbisini min nawi asentu wa tika fasujukin wajar dan asa awir fat marabi hadas qabla qadra pada salawla ka osaka yari dengan bi ayfan spoken masta malum di osaka wa kadala guru wasatu musika kan sasai ku yadu wa tafika dajaatu wa halik amsuka fil asyikar wa tarqan madur sawajawa alzamuh halakan misla rabat osaka masra ka sahara wa kinjula khabar rasman bi an mutasila wa qanuhu bitin an ba'da sanazun kadal amru fi bisa ka kana kada wa aslakin ada guru mutadin hadha khabar faslun fi ma wala wa ta wa innal musyabih bisa amal la tafsi wa inna mal hatu fa hatu diraf fa sabal aksukal finakirati umlas kala salah wa ta'ala ta indal amalah pada malah sejarah bal khabar wa ta'ala wa nafikanya kana qajirah wa rafamatu fin dakin agbal ba'di masumil samihsal asabu harbijar andar kama bi antamannya nazazulama imalala sa'malat semaduna in ma'abakun nafiyat tertibin sukin ana wa hawaduha amin dari kanam sasim tafunun wa hat nazim abadu anta awidu ma'artikib kamisla amma anta farum fatarib wa yahdifuna hawa yapunal khabar wa bada'in lalau kasnu dastahar waqad
Waqad zatu kana fi hasin kama kana asaha ilman taqadama wa marashan ismanin wa qawm mastabanam tana wa la yal amil amam al khabar illa idza tarfana hatta harfajar amshi wa naqsuna sifati ala sazal man fi aman sabq khabar la sutu wa tamam ma barafinya tafi Hataka sabdu khabar manafiya faji maslatan atalia fi jami'i tawassul barat saqal sabun damatar awir madil misaqat amilan kana ghairu madimin husmila misukana fil asai masukan ada mama sunnah maka atimatum ta musibah drama fatihah fakal darba ismina fin aunit subah tarfau kakana adalah bata athas paham so asrul salabariha tarfau kana mtasal ngabar tasibu kakana syaitan umar alif tidak baru bisa ni abah asrul nahin kan syaratun syarok agar biar atam sian atam tat ninial hakomat kambehkam wablahan lakun khabaru an ladhi khabaru kot miro hawa ada Awin ayana asbaf wa ma kami slikul sunan sana awadala la qalban halu wa barafna finansiya ministakor afi jawabi ka fasan kutan fasunifnya anhu derif wa tama ila mujasin kama takro zaitun bada man dakwa hawa bar masul qadim abada kamalana ila taba ahmada kada ida sudi betasro ka enaman alim dasro kada ida ada ali mutmaru ma bihi anhum ubina sabaro wa nahun dirhamun wal watar tasami fi taqaddumul habar akana musnadan dilami tidak olah sisotri kaman ni mujida kada ida mal filukan la khabara qasasi malhu man hasara hamna hunastawius anu fanurun adi ma bayani wal aslu fil ahbari anta akhra jauz taktimadurra warbatun fil khair harum amal bi jazin wa zakal malam qal wal fatan fikum wa mal nawarul jul minal kirami indana wal juzul ibtab nakrah malam tu fi anda sayyidina mirah wal yakun sudah min khabara an satan wa fi fa akhirah baru darfin abi harbicar namira mana kain awisakor abdijan mutakon istilah malih sama annahu wa masalah afdal jami'u fariun yain istaghfa wa mustakin kain takun ya human tafabihakan tilah wasukafa auratan yati wa jumlah hawiyatul manis qatlah wal khabaru juz'un mutim faidah kallahu barum zaidah arfa mutadan bi kata arfa dan tada hasan mutadan wadal sabar ifsila ifrat kasakar habis wa kasaba min nafiyaqat jazuna faizun sat wa alim tadan wasal fa'il nafiyasarindani Mutazan jadul ahadir khabar ikut tasyidun ahadun man tadar al-ma'ruf badi ta'rif hat fa'al dinatu adif ajiba figur makut hatif aku jasir alaman dilobah mutafan amasu kal aqabah kal fadl wal harsi manifatu dawah fisyani wa adul alami alid dakhlal lam pakan makut kana nukilah wal dron kabanat al-abari kata wa tamna syaya kasyari qad tujadu laziman kalati wal ana wal semalati ala tarifin alam faqat fanamatun al taqal fil namat al mausul kadal ladhi turab mal musjar kamar bilati martawa barkata ka hatma wasul kata qad abin qada fi ain tasun tasab awas kamar jahab ansalah al baqil wasmini fal hatta indam kasjali istatal wasl wa istatal wasl wa ilam istatal fal har rasul wa abu ihtasal awaduhum arbam lakadal hatfi ayan gai ayyak tafi ngayun kama wari papalam tafasal wasya demi hadaf asyhatun syariatun salatu ala kun habib rabbil afalikal jumlatun asyibal ladhi wisil bihi kaman ladhi mukfil wa kuliyal jamu tasla al-domir lakam syamlah kami selamada pada masifami aman dalam betul gofil kalami wakalati atun nadim datu wa ma'adhi ala atadawatu wa man wa ma'awal jami wa tukiru hakadatu indatu insyuhir bilati walayati kocim awalaika ladhi nasrun wa qa'ah jamulati ulal dan toko amadum nawirah natoko wa nunu bidani wa tensyatan wa ta'udan takasida wal matalihi awlihi alama hanunu insus falama-lama masul asma'ilandu unsalati wali ita maksudnya atus putih ismil syarah fil budi absama fu'ahuna bil awbihunalikan dukan ahina habihuna ohuna asliha dan makan wabil kafirlah bil kafir arfan lamin amma ahlama ingkatam tam dan ya habil asir jam nakal matu ala wala dan tingkau wadan tan ilm sam tafi wa shiwa dan kartuti bedalam surat nakar asir video tak long satasir al alam amis lubar mabarah kata fajar fajrah indaka umur jatin akrabiyah kata soal salabi wa dalibati asasi alam ka alamil khas dan wa am wa safil alam itu idza faka abdi sasin wa abika fa jumlatun wa ma masrul ba'da ini beri wa hintama uriba amin mangkol ka fadl asad turut jalan ka sawa adat wa yakun amrati fadi wa sunna ila adbil radif wasmata katan wa qaba ahran ba'is wa sahiba wa qarn wa adan wal hikawasat kawin wa halal tasiki ismun wa ilm sam taqala muka jafarin wa harika ana garta wal fat
Afiladun ladikun kola fikon ni wakon hatta kajafi fil bagiyati wa tirafa famini wa ni batang masalafa walitani fasha walin adra wa malak kiswatun mahira wa qabla ya nafsi mal fil disunni kaitin wal sikadim afidah terkatin safasla qajabi wa wasla aw dem la akhas fi sali wa kadman masdang fi sali kada kahintani si yati sala ataro wa tar fi sala hasil saling mama asfa fi kuntum tama afitiyat najil fasilidata ata ayyaji al mutasil atau bisabin fisalin adun bisabin fisalin illa ya wa taflam siga wa dirtifa'in mang fisalin annahu wa anta wal furu la tasabiu amin domir rafi mastatruk afal wa finat tabit taskuru walifun wal wawan lima gogo rika kama alama hirafi nasbi wajan nasalah karifina fa'inan limanna wa qalamat badlah bina cik wala tumazruk al-fansim kaliya iwal kafuni akramak waliya iwal hamsalih mamalak wa salim minhum la tadawala ilahi ilah tiaran abada bi famalid digo batat akhudurin ka anda wasami domiri wa iruh marifatun kahmati wa hinabab niwal gulam walati nakratun kabu al-masra awakil maki amma qadukro al-mu'rabu wal mabni wa rafa fi man wati jazma salasa hunak lakli human lasima fal alfan fi gal jasmiya nasma kayat jarmi wa ayfil akhirun min alif awan ayan famatal alif asani mang usun nas bi dhahar rafuyun wa kad anjar fal awal irabu fi gudra jamu wa walad kusra asami mutalan asma kal mustafar mutakim makrima wa hadwal jasmiya asma kalam takun litarmi matlama wajal nafiya fal nar fantatat natas aluna wajrabil fatati malam sore malam tafnya ku badal latif kada ulat wala singkaju ilka biatun fi hidayatan kubil kami tawal singkaju asyuru fujari wa finas maah wan masulnya amal hakibihi bi akisaka sampai tabi wan nama mama bihi tahaq fa kalam kesinatok babu wa bislahin kajarit al babu wa hendak menyutrin wala ulu alamuna iliyuna waratna salawsinna syibhidan wa bihi sunna babuhu ulqauluna farfa bi wa nabi ajrasi bisalim macami abin wa dibi atau hulful ya fi jami alif jarna sampai pada fat qalif kata kas nanikas nateni kapne wa peteni asriani mil alif fa'il musanna wa qila ada mutarifan salah wasabdal irabi wa ja'ahu abikat atla afi abin wa tajandru wa kasram nasan saru apun akhna man kada kawan wa naqsuhi al ahli asanu minda kadu insubatan abana fa musubana arfa bulan wasimna bi alif ajri abna al asasif wazim taskini wa rumatu kiryan pun ahu ja'ahu ban nabir arfa bidamin wasiban fatan ujur kasran kadu kullahi abdahu yasur Malis mukat khusus bil jari kama qad safil bi ayan jazmah wa rafa wa nasbaz alan rabbal ismina fil nahlan ahba wa min hudufat nadu kasanatam ka ana amsi haswa sakinukam wa qul harfun mustaqim binna wa ala sufna bisakana binun tauqidin wasna binun inasin kayruna mahmutin fil amri mamudin dunya wa rumudari an arya amrabul asai maqsama sabil harfi kan wasma makan yabatin alif illa ta'asnu kafirun islah kasabil pati fismai tanawal manawi wa patahuna wal ismun hurubun abni syabain al hurubni al kalamu ma yaqfil minhu wal amru illam yakun min mal fi wa sunnahu nahwu sahwahil awadil afal taswasim min fal amru fihim ama syuha mafasilah itu akhlaf billah al kalamu wa ma yatalaf minhu wal amru illam yakun hal fihi wa sunnah sahwahil awadil afal taswasim in ilam minuni amadil afalim taswasi minni fil amri'an fuhim syuh mal harfu kal falam film turnyal lam kasam bita faal tawatat fi faliwan akbala filun jali fil jariwatan ini dawal masadin ism tan sasal wahiduhu kalimatun wa qul amal kalimatun hakalun qajam kalamun alfun kastake masna fil kalamun alfun kastake masna fil summa harfun kalim Allah yakti bihi binafrah walau bidarjat akhirah wa husab min haiz billah musawajun sanya jamilah wa taqtadir dan birusati fa iqat alfiyata ibn mu'ti tiqaribil ahsabillah til mujazi wa tafsir ba'la wa til mujazi wa astainullah fi alfiyah maqasidna huliya wa hayyah musalliyan ala nabi mustafa wa alihi mustaqmin syarafa qala muhammad bin ibn malik ahmad rabbil khairu maliki al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim